góðan daginn. Ég að fá mér 10 dropa. 10 dropa. 10 drops. This is my grandmother's favorite phrase. She says this all the time about her coffee. She has just 10 drops per coffee. 10 dropa. Má bjóða þér kaffi? Bara 10 dropa. Just 10 drops. Þannig að 10 dropar. Hafðu það gott í dag.